Gwelloc'h vefe deoc'h sellet deus an hent. Ya, eskuzit ar c'horn bezo frifurj un tamm. Bet eo o skrivañ? Ur varzhoneg. Ah. Barzh on-me. O barzh? Barzh on-me. Ya. Chut! Oh maman! Oh maman! Oh baba piv? An awen, paotr an awen! Digarezit hein, met pa teu an awen e rankan skrivañ diouzhtu, kerkent, raktal. Ret ket bet. Dalit. Drugarez. Digarezit ac'hanon. Morse n'em eus bet tro da gaout ur barzh ba moto. Enfin, din da c'hoût. Evit lâret ar wirionez on hanter-varzh hanter-ganer. Ha n'eo ket gwir. Ha gant petra vezit awenet, hein? Gant pep tra, gant netra, gant an dud zo tro-dro din, gant ar glizh deus ar mintin, gant ar glav ha gant an erc'h, pa vez brav ha pa vez sec'h. Liv an amzer a ro awen en da garr-tan logodenn. Ba dic'hortoz a-walc'h ar pozioù, hein, peogwir n'eus logodenn ebet 'ba 'm c'harr-tan. Bien, met pa teu an awen ne vez kont netra ken, ha dont a ra giz-se, dre vurzhud. Ah, gant petra e oac'h awenet tuchantik? Ba gant al lapous 'm eus gwelet war vord an hent, gant an emgav 'm eus tuchant, gant hor c'hwi ivez. N'eo ket gwir. Ah, geo! Un tañva 'po? Ah ya! Prest oc'h? Hag ez on. Allez, deomp dezhi. En e garr-tan a-hed an deiz, e tro a-zehou a-gleiz ivez, evit abuziñ e amzer en deus bet ur mennozh, ar blenier. Kas ha digas hag adkas a ra. An dud war an oad, ar glaskerien vara, ar merc'hed fichet hag ar furlukined, betek al lec'hioù m'o deus ezhomm da vonet. Na pegen vil eo skerbliez liv ne seblant ket bezañ na yar na blev. N'eo ket gwall domm er mare-mañ, siferniet eo hag e c'hwezhe Mais fri n'eo ket bremañ. poellek Deuet o eo afer. flapakar da vezañ flapaker. Koustus ur veaj ha n'on ket sur distreiñ er gêr. Bah, oh là Mennañ là. eo togiz ur c'hozh tourter, pa vin erru vo ret din ober ur PCR. Ur beg a-dreuz, ur sell a zo luch. Bon. Prest da blantañ reuz, ur sapre fri furch, met pa Selaouit, vezer droch. N'eo ket awen an dra. A-boan ma lakaet ar gerioù da glotañ zoken. Alors, d'ar mare bennak. Allez, trugarez deoc'h. Graet eo ma live Insta evit hiriv. Ya, ur barzh, ya. Ur barzh. Barzh, barzh peseurt bed, c'hwi? Oh, ur bed vel ma teu e teu. Ouais, ouais.